I extend my warm welcome to each one of you on the second day of our convention. A special welcome to our provincial Father Tommy. Also, a special welcome to all our preachers, Father Ravindra Reddy, Father Ivan Gomes, Father Sebastian Pillai, Brother Prakash D'Souza, the Divine Mercy Konkani prayer team. May the Lord bless each one of us and help us to have a very meaningful and grace-filled experience in this evening. To begin this second day of our convention, I really invite Father Skaria, the Director of Institute of Indian Culture and the Coordinator of Andheri Campus, to lead us all into the inaugural prayer. Over to Father Skaria now. Heavenly Father, we gather before you in this sacred season of Lent, a time of repentance, renewal, and deeper communion with you. As we embark on this Lenten convention, we remember with gratitude the 150 years of the Society of the Divine Word, a journey of faith, mission, and service to the world. Lord, you called St. Arnold Jansen to plant the seeds of the Divine Word in hearts across nations. Through his vision and the labor of countless missionaries, your gospel has touched lives, bringing hope to the poor, justice to the oppressed, and love to those in need. Today, as we walk this Lenten path, we seek to be renewed in the same missionary spirit, carrying your light into the world. Grant us, O Lord, hearts that are open to your word, minds that seek your truth, and hands that serve with compassion. May this time of reflection, prayer, and penance deepen our love for you and strengthen our commitment to the mission you entrust to each of us. Send forth your Holy Spirit to guide our speakers and those who assist them. Inspire our hearts and unite us as one family in Christ. May this convention bear fruit that lasts, transforming our lives and the communities we serve. Through the intercession of St. Arnold Jansen and all the SVD missionaries who have gone before us, we entrust this gathering to you. May our journey through Lent prepare us to celebrate the victory of Christ's resurrection with renewed faith, hope, and love. Bless the efforts of the organizers of this convention. Let the participants of this convention set clear objectives such as spiritual renewal, community bonding, and charitable actions. We ask this in the name of Jesus Christ, your Son, our Lord. Thank you, dear Father Skaria, for your prayers and blessings. Now I invite the Divine Mercy Konkani prayer team to lead us into praise and worship. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Kindly sit down. Sagli basa. How are you doing? Sagli kashya sa tumi. Praise the Lord. Praise the Lord. Let's give a round of applause to Almighty God. Sagli amni taliya kutun judda karke devi. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. The word of God says in Psalm 47 verse 1. Psalm 47:1 devachyotaram ka sangta. Clap your hands, all you peoples. Sagli devachelokano taliyo peta. Shout to God with loud songs of joy. Jai jai karasaven devak argandiya. It's a time of joy, isn't it? Hodavana sa santosa sa vel hoigi nahi. Why? Kitya? Because you know, for the past 2 days we have been telling you. Patlia 2 दिवस तोना का सांगून असं. The SVD fathers are celebrating 150 years. SVD Padra 150 years such a celebration करतात. Praise the Lord. Praise the Lord. And on this joyous occasion, आणि या संतोषाच्या वेळार let us thank our Almighty God. देवा कमी अर्गन दिव्या. They say in English, आणि इंग्लिश असे सांगतात. gratitude is the best attitude. Gratitude is the best attitude. I hope you get it in Konkani as well, those who know Konkani.
सगळ्यांकी कोंकणी समजतले समजलेंगी. Praise the Lord. Praise the Lord. Let us all stand up. Let us stand up this evening. या संजेर आमी सगळी उबे रावया. Let us all stand up. Come on. सगळी आमी उबे रावया. Look at one another एकामेका पळवया. with a smiling face इल्लेश हसून एकामेका पळवया. and wish them good evening. सगळ्यांनी एकामेका विश करया गुड इवनिंग प्रेज द लॉर्ड म्हणून. Shake hands with them and say good evening. एकामेका हात मेळया आणि गुड इवनिंग म्हणून सांगून विश करा. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Father. थँक यू फादर. Thank you, Jesus. थँक यू जीसस. Thank you, Holy Spirit. थँक यू होली स्पिरिट. And on this joyous note, आणि ह्या संतोषाच्या वेळार let us sing to the Lord a very great action song. आता आम्ही ऍक्शन सॉन्ग करून जेजू कारगा दिव्या. Once again, praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. थँक यू जीसस. Praise you, Jesus. प्रेज यू जीसस. Let's take the simple action song. It's a great day to praise the Lord, walking in the light of the Lord. Are you ready for this? Are you ready for this? I can't hear a loud yes. Are you ready for this? Okay, let's clap our hands. Let us thank the Lord and let us sing. It's a great day to praise the Lord. Let's praise Him and say it's a great day. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. Once again, it's a great day. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Let's walk. Walking in the light of the Lord. So walk, walk, walk. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Let's go. Walk, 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 walk in the light. Walking. Walking in the light of the Lord. All together, walk, walk. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking. Walking in the light of the Lord. It's a great day. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Running. Running in the light of the Lord. It's a great day. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Running. Running in the light of the Lord. Let's run all together. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Let's run. Running in the light of the Lord. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Running. Running in the light of the Lord. It's a great day. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Clapping. Clapping in the light of the Lord. It's a great day. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Clapping. Clapping in the light of the Lord. Now clap everybody. Clap, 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 clap in the light. Clap, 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 clap in the light. Clap everyone. Clap, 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 clap in the light. Clapping. Clapping in the light of the Lord. Clap, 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 clap in the light. Clap, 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 clap in the light. Clap, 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 clap in the light. Clapping in the light of the Lord. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Running, running in the light of the Lord. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Running, running in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light.
the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. It's a great day. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. It's a great day. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Smiling. Smiling in the light of the Lord. Smile. Smile, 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 smile in the light. Smile, everyone. Smile, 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 smile in the light. Smile. Smile, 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 smile in the light. Smiling. Smiling in the light of the Lord. Smile, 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 smile in the light. Smile, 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 smile in the light. Smile, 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 smile in the light. Smiling. Smiling in the light of the Lord. Run, run. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Running in the light of the Lord. Jump, jump. Jump, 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 jump in the light. Jump, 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 jump in the light. Jump, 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 jump in the light. Jumping in the light of the Lord. Clap, clap. Clap, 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 clap in the light. Clap, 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 clap in the light. Clap, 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 clap in the light. Clapping in the light of the Lord. Shout, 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 shout in the light. Shout, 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 shout in the light. Shout, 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 shout in the light. Shouting. Shouting in the light of the Lord. Smile, smile. Smile, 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 smile in the light. Smile, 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 smile in the light. Smile, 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 smile in the light. Smiling in the light of the Lord. Smiling. Smiling in the light of the Lord. Smiling in the light of the Lord. Clap your hands and thank our Savior. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Are you tired? Purasandaligi. Are you tired? Purasandaligi. No. Praise the Lord. Praise the Lord. Then let us all once again take another action song. Praise the Lord. Praise the Lord. Are you ready for another action song? Yes, I can hear the energy. Are you ready? Praise the Lord. The word says in John chapter 14 verse 6, देवाचे उतर आमकां 14 verse 6 John chapter सांगता I am the way, the truth and the life. हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत. Jesus is our way. जेजू आमची वाट जावन आसा. Jesus is the truth. जेजू सत जावन आसा. And most importantly, आनी विशेष रीतीन Jesus is our life. जेजू आमची जिवीत जावन आसा. Then raise your both hands, everyone. आमचे दोन्ही हात वयर उबारया And let us say, आनी आमी सांगया Jesus is the way. Jesus is the way. Jesus is the truth. Jesus is the truth. Jesus is the life. Jesus is the life. And on this joyous celebration, आनी ह्या संतोषाच्या वेळार let us say to him, सगळे आमी सांगया my life My life is in you, Lord. is in you, Lord. My strength My strength is in you, Lord. सगळी My hope My hope is in you, Lord. is in you, Lord. The volunteers over here will guide us with the action song. Kindly follow along and let us clap and praise a mighty God. All together. 1, 2, 3, start. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you. I'll praise you. I praise you with all of my life. I praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength, all of my hope is in you. My life
life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's My in you. life. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in My you. life. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in I'll you. praise you. I praise you with all of my life. I praise you with all of my strength. With all of my life, with all of my strength. All of my hope is in you. My life, everyone. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. My life. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's In you. In you, it's in you. In you, it's in you. In you. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Are you still tired? Pura sandali saglanki. Nah. Praise the Lord. Praise the Lord. Let's once again sing another action song, a very great action song, and let us sing. Great and mighty is the Lord our God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Are you ready? I can't hear you. Are you ready? Let's sing. 1, 2, 3, go. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Hallelujah. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Lift up the banner. Lift up the banner, let the anthem rise to Christ our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Let's go with the actions. Great. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Hallelujah. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Hallelujah. Lift up the banner, let the anthem rise to Christ our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty once again. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Hallelujah. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Hallelujah. Lift up the banner, let the anthem rise to Christ our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. You are the words and the music. You are the words and the music. You are the song that I sing. Clap your hands, raising it up. You are the melody. You are the harmony. Praises to your name, I will sing. You are the mighty God. You are the mighty God. You are the Lord of Lords. You are the King of all kings. Now I return to you. Now I return to you the song that you gave to me. You are the song that I sing. 1, 2, 3, go. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Hallelujah. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Hallelujah. Lift up the banner, let the anthem rise to Christ our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. I'm so glad. I'm so glad Jesus set me free. All together. I'm so glad Jesus set me free. All together. I'm so glad. I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me I'm so free. glad. I'm so glad Jesus set me free. Who set you free? I'm so glad Say Jesus. Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus Once again, set me I'm so free. glad. I'm so glad Jesus set me free.
I'm so glad. Jesus. Jesus set me free. All together. I'm so glad. Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set What a mighty God. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God. What a mighty God we serve. What a mighty God. What a mighty God we serve. Heavens. Heavens bow before him. Heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. What a mighty God. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Angels. Angels bow before him. Heaven and earth adore him. What a mighty God I'm we so glad. serve. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set Clap me your hands free. high up. I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set Once me again, free. I'm so glad. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set Singing me glory. free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set Singing me glory. free. Singing glory, hallelujah. Jesus set Great and mighty. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Hallelujah. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Hallelujah. Lift up the banner, let the anthem rise. To Christ our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Walk, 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 walk. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. Jump, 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 jump in the light. Jump, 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 jump in the light. Jump, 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 jump in the light. Jumping in the light of the Lord. Run, run. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Running in the light of the Lord. Run, run. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Run, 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 run in the light. Running in the light of the Lord. Clap, clap. Clap, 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 clap in the light. Clap, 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 clap in the light. Clap, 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 clap in the light. Clapping. Clapping in the light of the Lord. Clap, clap. Clap, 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 clap in the light. Clap, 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 clap in the light. Clap, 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 clap in the light. Clapping in the light. For the Lord is my tower. For the Lord is my Power, and He gives me the power to tear down the works to tear down the works of the enemy. in a difficult tower. Lifting the tower, in the press and devour. I bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower. For the Lord is my tower, all together and He gives me the power to tear down the works to tear down the works of the enemy. in a difficult. Difficult hour, in the press to devour. And bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. All together, let's sing. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. All together, let's sing. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. All together, let's sing and say, blessed. Blessed be the name of the Lord. Hold each other's hands and say, Blessed be the name of the Lord. sway.
Blessed be the name of the Lord, the Most High. Jesus, Jesus, blessed is the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Let's once again say, for the Lord is my power, and He gives me the power to tear down the works, to tear down the works of the enemy, in a difficult hour. He will crush the devourer and bring the powers of darkness, and bring the powers of darkness underneath my feet. All together, let's hold hands each other and say, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. All together, let's sway hands, praise Him and tell Him, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Let's sing, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Sway, sway. Blessed be the name of the Lord. Fast. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Sway, sway, quick, quick. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Clap your hands and tell Him, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Clap, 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 clap. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord once again. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. The word says in Psalm 47 verse 1, clap your hands. Let's once again clap our hands and thank the Almighty God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm reminded of this song. एक song गवडा सेता You might have heard it during communion time. आम्ही कुमकरच्या वेळेक अंतर ऐकलं जाऊन पुरो Whenever I'm weak, whenever I feel weak, केदळा हांव अस्कत जावन आसता that time this song always comes to my mind. केदळाय हे song म्हज्या मतींत येता. Oh, the joy of the Lord is my strength, ऐका लगी my strength. Oh, the joy of the Lord is my help, my help. For the power of His Spirit is in my heart, and the joy of the Lord is my strength. Let's open our hands, let's close eyes and let us sing the same song. Oh, the joy of the Lord is my strength, my strength. Oh, the joy of the Lord is my help, my help. For the power of His Spirit is in my heart, and the joy of the Lord is my strength. Once again, let us sing it with faith. Oh, the joy of the Lord is my strength, my strength. Oh, the joy of the Lord is my help, my help. For the power of His Spirit is in my heart, and the joy of the Lord is my strength. Once again with faith, let us raise our hands and tell Him,
Oh, the joy of the Lord is my strength, my strength. Oh, the joy of the Lord is my help, my help. For the power of His Spirit is in my heart, and the joy of the Lord is my strength. And the joy of the Lord. And the joy of the Lord is my strength. And the joy of the Lord is my strength. Hallelujah, my strength, my strength. Oh, the joy of the Lord is my help, my help. For the power of His Spirit is in my heart, and the joy of the Lord is my strength. Let us all sit down and let us prepare for the Holy Mass. संतोषान उल्लासान गीता गायना तुझे सशी पाहुल्या हरगा पाठो गायल्या बली भेटून जमल्या अक्का बळकता सोम्या बरता आपलं तुझी मागता शांती तुझी मागता, शांती तुझी मागता. संतोषान उल्लासान गीता गायना तुझे सशी पाहुल्या हरका पाठो गायल्या बळी भेटून जमल्या. Hallelujah. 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 सगळे हात वैर करात. Hallelujah. We will sing with the choir. Choir ओटो मी हात वैर करून देवाक अर्घ तुया देवाचे नाव उल्हासूया. सगळे जरांग म्हणयात. संतोषान उल्लासान गीता गायना तुझे सशी पाहुल्या हरका पाठो गायल्या बळी भेटून जमल्या. वर्तन म्हणया अर्घा अर्घा पाठयता अर्घा पाठयता अगो तुझी मागता अर्घा पाठयता आदाला लेता शांती तुझी मागता, शांती तुझी मागता. Hallelujah. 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 मगळा भाव भयणीनो ह्या मिसाच्या बलिदानान आम्ही तुमच्या सर्व गरजा पासून आम्ही मागता सगळी म्हणत बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो.
मोगळा भाऊ भयणीनो, जेजू जावन आसा एक बरो गवळी आसा की ना? हालेलुया. आनी होच बरो गवळी आमकां सोदून येता. आमचें जिवीत कशें आसूं, आमच्या जिवितांत कितलीं पातकां आमी केल्या आसूं, आमच्या जिवितांत कितलेय कश्ट आसून जेजू बरो गवळी आमचे कडेन येता आनी तो आमकां ताचे कडेन घेता. हे एक व्हडलें भाग देव आमकां दिता. आनी ह्या मिसाच्या बलिदानाच्या सुरवातेर मोगळा भाव भयणीनो, जर तर जेजू देव आमचे कडेन येता, आमकांय खालते रावन ताचे कडेन वचूंक जाय. आमी आदारिल्लीं पातकांची आमी बक्षाणें मागूंक जाय. आमी आपले हात जोडुया, दोळे बंद करया आनी केल्लीं सर पातकां जेजूक आमी सांगया, ताचे मुखार दवरया आनी म्हणया, सोम्या म्हजी काकलूत कर, म्हजी पातकां बक्षी. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून मनान विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच संवाद करीत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. ससनाच्या बापा, आमची काळजां बदलून तुजेशी ओडून घे. फकत तुजे राज आनी ताची नीत सोदून प्रिती मोगाच्या करण्यांनी तुजी खरी भक्ती करूंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसात. द्वितीय नियम पुस्तकांतलें वचप. त्यावेळी मोइजे लोकां लागीं उलोवन म्हणालो, आयच्या दिसा सर्वेस्पर तुजो देव हे कायदे आनी नियम पाळूंक तुका फरमायता. सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुवें ते सत्र्यान पाळूंक जाय. तुवें आज सर्वेस्परा विशयान अशें परगट सांगलां, तो तुजो देव जातलो आनी तूं ताज्या वाटांनी चलतलोय. ताजे आदेश, ताजे उपादेश आनी ताजे नियम पाळतलोय आनी ताजे उतार आयकतलोय. आनी सर्वेस्परान आज तुजे विशयान अशें परगट सांगलां, ताणें फरमायल्या प्रमाणे तूं ताजी काशा परजा जातलोय आनी तुवें ताजे सर उपादेश पाळूंक जाय. तेन्ना तो तुका आपणे रचयल्ल्या सर राष्ट्रां प्रास चड स्तुती, किर्ती आनी महिमा दिवन वयर उबारतलो. आनी तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाक ताणें फरमायल्ल्या प्रमाणे एक पवित्र परजा जातलोय. देवाचे उतारे. देवाची वडपकार. श्लोक. सोम्याचे उपादेश पाळतात ती बागी. सोम्याचे उपादेश पाळतात ती बागी. कातावीन जिणेन सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र पाळतात ती बागी. ताजी नियमा विश्वासान पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती सुभागी.
सौम्याचे उपदेश पाळतात ती भगी. तुझे कायदे आम्ही सत्रायन पाळूंक जाय म्हूण तुवें ते परगट केल्याय. तुझे कुशेक पाळो दिवंक मुझे पाय मुजी साल सदांच स्थिर आसूं. सौम्याचे उपदेश पाळतात ती भगी. तुझ्या नितीवंत नियमाची मायेच जोडतना खऱ्या काळजान तुका हांव दिनवासतलों. तुझे आज्ञा पाळूंक म्हजी खुशी म्हाका केदींच सांडी नाका. सौम्याचे उपदेश पाळतात ती भगी. शुभवर्तमान ऐकून दया करून उभी रावात. वंदन तुका ख्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका ख्रिस्ता महिमे भरीत राया. पळया ऐन वेळ वचू तो सोडवणेचो दीस वचू तो. वंदन तुका ख्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका ख्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सामर्थ्या प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू लोकां जम्या लागीं म्हणालो, अशें सांगलें तुमी आयकलां, तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मनाचो द्वेश कर. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा आनी तुमकां दगदे जाल्यार पासत मागा. अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. तो आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर तशें कोठ्यांचेर उदयसो करता आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें पातक्यांचेर पावस वता. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण चिंतात. तितलें सुखागरी करतात न्हय. तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरां प्रास कितें वर्तें तुमी केल्ल्या बरी जालें. अनुभवावरती लागून तितलें करतात न्हय. तर जसो तुमचो सगळींचो बाप सर्व बरो तशी तुमी जाय जय सर्व बरी. देवाचें उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्ता. मोगळा भाव भयणीनो, निकी क्रूज म्हणलो एक तरणाटो लॅटिन अमेरिका प्युर्तो रिको ह्या जाग्यार जल्मल्लो. ल्हानपणानूच ती तांच्या घराब्यान ती दुबळी आशिल्ली आनी इस्कालाक वचूंक ताका एक भाग नातिल्लें. आनी तो असोच वाडतलो, वायट संवयन तो पडुल्लो आनी जायते मार खावन तो वाडतलो. ताका अशें भोगतालें की म्हज्या जिवितांत म्हाका कांयच बरें करचें म्हाका एक भाग हांव फावना. म्हजें जिवीत जावन आसा वर्थलेस, हांव युजलेस आसा. आनी अशेंच ताका लोक म्हणटाले आनी ताका गाळयो दिताले. आपल्या जिवितान ताका कांयच शांती समाधान ताका मेळोंक ना. देदेस्पेर जावन एक दीस प्युर्तो रिकोतावन तो न्यूयॉर्क अमेरिका पावता. आनी न्यूयॉर्क अमेरिका पावतना मोगळा भाव भयणीनो, ताका शिकप ना, काम ना. कितें करतलो तो एका गँगान, तो मावमाउस गँग, त्या गँगान तो ताचे मेळ जाता, तांचे वटूक आसता. गँग लिडर जाता. कितें करता तो चोरी करता, लोकांक मारता, लोकांक जिवेशी मारता, लोकांक तावन चोरी करता, चोरी लोकांक मारता. आनी हेंच ताचें जिवीत आसलें. लायफ ऑफ क्रायम अँड वायलन्स. मोगळा भाव भयणीनो, न्यूयॉर्कच्या गांवान जायते रस्त्यो आनी गल्ल्यो आसात बिल्डिंगा मदें. आनी खंयच्या गल्लेन लोक वचना तांकां भेन दिसता
कित्या त्या गल्लेन बगळा भाव भयणीनो हे गँग लिडर्स गँगाचे मनीस असतात जर तर कोणी त्या वाटेर गेल्यार ते तांकां चोरी करता सुरी दाखोवन बंदूक दाखोवन एक दीस मगळा भाव भयणीनो देवाचे उतर परगटणारी डेव्हिड विल्किन्सन एक धैर्याचो मनीस आसलो आनी तो त्या वाटेर गेलो आनी त्या दिसा मगळा भाव भयणीनो निकीक ताचे वळख जाली आनी तो मगळा भाव भयणीनो ताची मस्करी करूंक लागलो तो ताका सुरी दाखोवन मगळा भाव भयणीनो तो ताका दम दिवंक लागलो आनी ताका सांगूंक लागलो म्हाका तुजो जीव घेवंक येता आनी येता मगळा भाव भयणीनो डेव्हिड विल्किन्सन ह्या मनशाक ह्या भावाक इतलेंच सांगता तुका म्हाका मारूंक जातालें पूण जेजू तुजो मोग करता आनी जर तर जेजू तुजो मोग करतल्यार तर तुका ताका थांबोवंक जावचें ना त्या दिसा मगळा भाव भयणीनो तो घरा येता आनी न्हिदता आनी त्या दिसा रातीक स्वप्नांत हीच उतरां ताच्या मनान ताच्या काळजान ताका आयकूंक येता जेजू तुजो मोग करता आनी जर जेजून तुजो मोग केल्यार तुका थांबोवंक जावचें ना आनी हेंच ताच्या मनांत येतलें हेंच ताच्या मनांत येतलें एक दीस मगळा भाव भयणीनो हो धैर्यादीक देवाचें उतर परगटणारो डेव्हिड विल्किन्सन न्यूयॉर्कच्या गांवांत देवाचें उतर परगटतालो आनी ताणें अशेंच एक कन्वेन्शन रिट्रीट ऑर्गनायज केल्ली आनी एक दिसा निकी क्रुजाक अशें ताच्या मनांत ताका कळोन आयलें की ताकाय देवाची वोड सुरू जाल्या आनी त्या रिट्रीटान मगळा भाव भयणीनो तो सहभाग जाता आनी त्या रिट्रीटान मगळा भाव भयणीनो जेन्ना तो मागता ताच्या काळजान मगळा भाव भयणीनो एक पदवी कशी वयर तावन ताका येता आनी जेन्ना ती पदवी ताच्या मनाक ताच्या काळजान ताच्या कुडीक लागता ताका अशें भोगता की ताच्या जिवितान कितें तरी वचून गेलां कितें गेल्लें मगळा भाव भयणीनो तो मागतना ताणें आदारिल्लीं सगळीं पातकांची बक्षाणें तो मागतलो ताच्या जिवान ताच्या काळजान कितें बे आसता तें बे तें वेता मगळा भाव भयणीनो जो लोकांन ताका कश्ट दिल्ले तांकां सगळ्यांक तो बक्षिता आनी त्या दिसा त्या रिट्रीट उपरांत मगळा भाव भयणीनो निकी क्रूज गँग लायफाचें जिवीत सोडून दिता आनी मगळा भाव भयणीनो तो देवाचें उतर परगटूंक तो सुरू करता निकी क्रूज आज 86 वर्सांचो आसा प्युर्तो रिकोन ह्या गांवांत तो वावुरता आनी एक व्हड लिडींग इव्हँजलिस्ट देवाचें उतर तो परगटता मगळा भाव भयणीनो देवाचें उतर सांगता जर तर मनशाचो पूत तुमकां सुटका दितलो तेन्ना तुमची सुटका जातली If the Son of Man sets you free, you are free indeed. Amen. Hallelujah. Hallelujah. मगळा भाव भयणीनो आमकां ही सुत्रां आमच्या मनांत येता जर तर आमकां भोगता की आमच्या जिवितांत पातक आसा जर तर आमकां भोगता आमच्या जिवितांत बे आसा जर तर आमकां भोगता आमच्या जिवितांत चड कश्ट वळवळे अनवर आमच्या जिवितांत आसा तर भियेनाकात देवाच्या मुखार आमी कोणीच सांडूं ना देवाच्या मुखार आमी कोणीच भायर पडूंक ना देव बरो गवळी आसा जेजू बरो गवळी आसा आनी आज जर तर तुमी हांगा आसात ह्याच बऱ्या गवळ्यान तुमकां हांगा आपयलां म्हणून तुमी हांगा आसात आनी जर तर जायत्या वर्सां पयलें निकी क्रूजाच्या जिवितांत बदलाप आयलें ताणें ताच्या पातकांची बक्षाणें मागलें आनी ताका ताच्या जिवितांत सुटका मेळ्ळी तोच देवाचो आत्मो मगळा भाव भयणीनो आज तुमचेर येतलो आनी तुमचें जिवीत नवें जातलें तुमच्या जिवितांत बदलप येतलें आमेन हालेलुया मगळा भाव भयणीनो दोळे बंद करात आनी जेजू मुखार भावार्थान तुमचें उणेपण पातक बे राग हागे मोसोर कितें वायट आसा तें मुखार दवरात
आनी मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया सोम्याचो आत्मो तुमचेर देंवून येतलो आनी तुमकां सुटका मेळटली. Jesu mia, worte dene maka, संसारिया परिणाम, सावये करे बलिदान, आजकी जिणी मोची म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, आमच्या जिणयेची भक्ती तुका मानच्याक ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या पुता जेजूक आमी एकवटोन ताच्या जिविता सारकें आमचें जिवीत, आमचें नवें जिवीत जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो, नव्या मनान आनी नितळ काळजान पासकांचो गूट संतोशान समारंभूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सां वर्सां हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची अगले उमेदीन साकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडिता आमी समरमता. तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. Covid, दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड
आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. जेजूक पळयात, तुमचो उजवो हात मुखार करात आनी भावार्थान जेजूक हात लायात. भावार्थान जेजूक हात लायात. त्याच परी जेवण जातोस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचे भक्षाणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. जेजू, तुज्या अमलीक रक्तान आमचें जिवीत बदल. बाबार्थसो गोट परगोटुयाम. जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे प्रितीमेचेर विस्तरलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी आमच्या बागेन बापा आनी आमच्या गवळी बापा जॉन रॉड्रिक्स आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवन बडोसो बरोसो दवरूं मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरिये देवाचे माये संगती बागेन धर्मतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा
सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. हात वयर करूया. आमच्या सर्वणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन भावार्थान धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता जशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. बरे स्माइल करून एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान आमकां भलायकी मेळटली. जर कोणी भाऊ भयणी अनभावडती आसा जाल्यार तुमकां दय करून विनंती आसा तुमच्याच जाग्यार तुमी बसचे आनी गायनान तुमी भाग घेवचे. कुंगार घेवंक
तुझ्या जीवात सो मी सदा घटाय दिता सख्याने निर्वाटाने सो मी माता सोलोन वरता सो मी मसो गोरी काय स्वागा उडेना सो मी मसो गोरी काय स्वागा उडेना So mi mata vishedita prashangita utkatay So mi mata apon morta So mi mozogori Kais makam unena So mi mozogori Kais makam unena So mi mozogori Kais makam unena Somi mozogori Kai swaga unena प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, ह्या मिसार तुझे उतर आयकून सर्गीची शिकवण आमकां मेळ्ळ्या ती पाळून तुझी शांती आनी बुजवण आमकां निरंतरी मेळो. तूं आमचो मोगाळ बापोय देखून तुवें तयार केल्ल्या जेवणानूय तुवें आमकां पोसलाय. तशेंच तुज्या मोगान आमकां सदां राख आनी सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. Praise the Lord, dear friends. Among us we had Father Daniel Fernandez. Let us thank him from the bottom of our heart. आमच्या मध्ये फादर डॅनियल फर्नांडीस आसलो. सगळी ताळयो पेटून आमी ताका थँक्स म्हणया. Thank you, Father. सगळं ताळयो वाजव. सर्व संसारांतरी सोम्या देवा सुया तो बरो. सोम्या देवा सुया तो बरो. सोम्या देवा सुया तो बरो. मोगा परिमिता सोतरो. मोगा परिमिता सो. मोगा परिमिता सोतरो.